2002 азы сӕрды ӕппынфӕстаг мыхуыры рацыд ацӕугӕ ӕнусы дыууынӕм азты Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды фӕдыл чиныг. Историон зонӕдты кандидат Пухаты Константин йӕ зонадон-публицистон куысты фӕдыл куыста цалдӕр азы. Коронавирусы пандемийы рӕстӕгмӕ ныкъкъуылымпы кодта типографийы куыст, фӕлӕ ныр ацы чиныг мыхуыры рацыд. Йӕ редактор у Медойты Дмитрий, рецензенттӕ та сты историон зонӕдты доктор Бзарты Руслан, историон зонӕдты кандидат Хъуылымбегты Роберт ӕмӕ чингуыты рауагъдады сӕйраг редактор Хуыгаты Анатоли. Нырма хъӕуы чиныгӕн презентаци саразын. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ у хорз чиныг. Ис ӕм цыдӕр минустӕ уыдоныл. Мӕнмӕ нӕ хонынц рӕстӕгӕй уыдоныл зонадон дуне ӕртӕрхон кӕндзӕнис нӕхи зонадон кусджытӕ вернее дуне нӕ фӕлӕ. Мӕ сӕ хъуыдытӕ зӕгъдзысты уыдон. Фӕлӕ чиныг хъавӕг у тыхджын, хорз уымӕ рӕстӕг ӕрзылдис, кӕд гыцъылисты минустӕ уайа, уӕддӕр сыл ахуыргӕндтӕ сӕхӕдӕг ӕртӕрхон кӕндзысты ӕмӕ сӕ барост кӕндзысты. Мӕ дыккаг рауагъдмӕ уӕд нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм, очинге рауагътам 300 экземпляры бӕрц. 1932 азты тугӕйдзаг цаутӕ фыст кӕм ӕрцыдысты, ахӕм чиныг Ирыстонӕн уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Историон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уӕды рӕстӕджы фӕмардысты 2000 ирон адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй 15 000 адӕймаджы фӕмардысты фӕндӕгтыл ӕмӕ ӕфцгуыты сӕртыл хизгӕйӕ. Дӕсгай мин адӕймӕгты хъысмӕт рох ма хъуамӕ ма хъуамӕ зонӕм уӕды рӕстӕджы цауты хайадисджыты ӕвирхъау историты фӕдыл, ӕмӕ растдӕр уымӕ гӕсгӕ ахӕм чиныг мыхуыры рауадзын уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, рӕстдзинад хъуамӕ уа бӕрӕг. Наш геноцид кто будет признавать без таких источников? Они не могут признать, конечно. И такие источники нам нужны. Не только одна такая книга, но и много других. Так, кстати, в книге Катикоева тоже есть яркие моменты, которые отражают геноцид 20 года. Но эта книга написана, посвящена. Концепция другая, конечно, это борьба за самоопределение в такие-то годы. И там 20 году тоже уделяется большое и серьезное внимание. И тоже полезная книга, наряду вот с этой книгой тоже, я так считаю. 2002 азы рауагъдадон тематикон нывӕзтмӕ хаст ӕрцыд дӕс авторы куыстытӕ мыхуыры рауадзын. Сӕ куыстытӕ сын мыхуыры рауадзыны фӕдыл ныридӕгӕн дӕр мыхуыры хӕдзармӕ куырдиӕттӕ бадӕттой дыууын дыууӕ фыссӕджы. Къамис ӕркӕсдзӕн къухфыстытӕм ӕмӕ кӕй куыстытӕ равзарой, уыдон мыхуыр ӕрцӕудзысты. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.